To je zamka! Tu si ti, moj jedini. Šta kažeš? Da uzmem knjigu? Nemam ništa protiv. Konačno, moja si. Napokon, ti si moja. Dobro, ako baš hoćeš, golim rukama. Hajde, mršavko, ne plašim te se. Jel imaš sedmicu, Pik? Magarac. To je sve što znaš! Baš kasni sa vraćanjem. Pre mnogo godina, duboko pod morem, postojao je gradić koji se zvao Koralovo. U tom gradiću je postojalo mesto pod nazivom kod Keba Krabe, gde su svi išli da jedu nešto što se zvalo Kebina pljeskavica. Svaka smrdljiva rupa ima svog glavnog kuvara, a u ovoj se on zvao Sunđer Bob Kockalone. Živi lane na sonatnu mora, Sunđer Bob Kockalone. Sunđer Bob Kockalone. Ludim željama reći to peva, Sunđer Bob Kockalone. Onda na palubi ko riba zeva, Sunđer Bob Kockalone. Sunđer Bob Kockalone. Samo je jedno gore od ptica pričalica, a to su one koje pevaju! Dobro, obećavam da neću da pevam! Verujte nam! Stvarno mrzi ptice pevačice! Čitajte nam još! Ajde, čikagusave! Priđite bliže, da vam ispričam priču. Dobro, počni da čitaš. Ne tako blizu! Dobro, počnimo. Dakle, Sunđer Bob je voleo svoj posao glavnog kuvara više od svega. A to puno govori. Jer on je voleo i sve ostalo. Voleo svog puža Garija, voleo svog najboljeg druga Patrika. Voleo je da duva balone i lovi meduze. Voleo je da pravi pljeskavice za stanovništvo Koralova, baš kao što su i oni voleli da ih jedu. Zašto, pitaćete vi, zašto su toliko voleli te male masne pljeskavice? Zašto su ih stalno jeli za doručak, ručak i večeru, uprkos upozorenjima doktora? Gotov je za koji dan. O, rado je! A, bila je to tajna. Niko nije znao šta je u tim pljeskavicama i zašto su tako ukusne i nikog nije bilo briga, osim Planktona. Plankton je držao restoran baš preko puta Keba Krabe, gde niko nije jeo jer je hrana bila grozna. Dobro, jel moraš tako da pričaš?
Plankton je posvetio čitav život krađi recepta. Sunđer Bobe, stani malo da popričamo. Ali Sunđer Bob je bio uvek tu da ga spreči. Ali od danas će sve biti drugačije. Dobro jutro, Sunđer Bobe. Dobro jutro, Patriče. Da li si došao na pljeskavicu pred ručak? Uzet ću 2 danas. Jednu za mene, a jednu za mog druga. O, ili poznajem ja tog druga? Poznaješ